Shalom shalom. Umuzabibu TV uno munsi twagendeye muri studio Gospel Vision, twasanze umushinga ntahe, tubona afise na gitari, ngira ari mu myiteguro. Reka tumuhe umwanya yivuga tubwire n'ivyo arimo. Sa murakoze cyane, nitwa Nongewe Janvier. Ndi umumizisiye, benshi banzi nk'umumizisiye, ariko rimwe rimwe hari igihe bisaba ko mpimbaza nkoresheje mic. Ego, nkaba naje hano nk'uko mubizi, hari ikintu ndiko ndategura, ico kintu ndagitegurira ahantu bita i Bugarama, apana hariya bita mu Imagara, ni Bugarama bwa Muramvya. Ego, nzoba mfiseyo concert ya lancement ya album, hanyuma ivyiza birahari, uguhomba no gucerwa canke gusiba isaha isaha 8 kugera isaha 10. Okay, none iyo album uriko uravuga yitirirwa iki? Izina ryayo yitwa gute? Oh, kungene yitwa sino bishobora ntabishize mu karirimbo. Okay, tugize nibakwe uri muri studio, reka tuguhe akanya turirimbi. Murakoze cyane. Nibikiri ibanga ndabivuze, nibikiri ibanga, oya, nibikiri ibanga ndabivuze, nibikiri ibanga, oya, yarazutse ni muzima, ibikorwa vyiwe biragaragara. Ntibikiri ibanga niryo jambo ryagumye rigaruka kenshi, none niyo album yitirirwa uko nyene, ntibikiri ibanga? Yitwa ntibikiri ibanga, kubera hariho abantu benshi bagerageje kunyegeza ko Yesu atazutse, bamwe bakabahwamikisha n'amafaranga kugira ngo ntibabivuge, ariko vyaramamaye kuko n'ibikorwa vyiwe biragaragara. Kaze i Bugarama namwebwe muzirabira mu ntara ya Muramvya mw'isemene nyene dimanche, itariki 2 z'uku 8, isaha 8 kugera isaha 10, ni ukuvuga uje inyuma gato y'isaha 8 uzosanga ibyiza vyagucitse. Ego. Nibaza Umuzabibu TV tuzohurira hari i Bugarama, muzotwakira. Tuzobakira mwese, kuko hariho n'abataramenya yuko bitakiri ibanga, batarabimenya. Okay, nk'izo ndirimbo zanyu zaba ziri kuri YouTube nk'ubu kugira tube turumviriza? Okay, ubu zikeneye arandika izina ry'iwanje Nongewe Janvier. Ego, ibindi azobibona live. Urumva n'amahirwe kuzobibugarama. Okay, mwibuke mwandika Nongewe Janvier, mushireko subscribe, comment na share. Shwa shwa, tuzosubira hariya i Bugarama. Bye.